Mông anai, bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, mơi kiăng yơh lĕ, wă wê kơdah kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan ñu rŭng răng. Jrai New Free anai mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Hơget Yuan lĕ, chuyện lạ có thật. Chuyện lạ có thật. Yuan anŭn anai tơlơi anai ta ƀuh kơ să Ia Hleo. Ia Hleo čih čih. Dak Lak. Ia Hleo anŭn anai, thuộc về khu vực Ia Hleo, Dak Lak. Dak Lak. Yuan anŭn mơthưr kơ ană ƀôn sang, tui ih ƀuh kơ ană ƀôn sang ta hơnai hiư̆m pă ñu lăng kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ngă đối xử lĕ tơ̆ng ñu hoang mang ñu huĭ lĕ kơ anai tui ih ƀuh. Ñu mă phao lĕ plih preh tơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ anai. Snăn, ƀing khăp. Tơlơi anai jing kâo ƀuh anŭn Yuan pia, Yuan pia anŭn chuyện lạ có thật. Sĭt ngă chuyện lạ có thật. Mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 dih anŭn tơlơi mơtuh pơphao ti anŏ să Ia Tiêu hăng să Ia Ktu anŭn. Lu pô, yua dah bị hại Yuan pia. Mă krư̆ kơđăl, anai hĭn hlâo anŭn, sĭt či tơdơi lĕ lŏ anŭn, sĭt či 40 čô đôč. 40 tay súng Yuan pia, anai hĭn truh kơ 80 tay súng hoặc là 100 tay súng lĕ anai. Ñu mă. Lĕ ka čih ôh. Anai hĭn msĕ si ñu mơnač kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai ñu mă. Iâu mơthưr ƀôn sang. Pha braih. Jing pơmlih trao đổi ñu pia hăng phao kơtuang. Đa lĕ phao kơsu, đa phao tơ dân dụng anai dih yơh. Laih anŭn hăng mì tôm ba miền. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh anŭn čang klao mơ̆ Yuan pia. Đe pria mơ̆ čang klao Yuan pia nực cười, thật là nực cười. Chuyện lạ mà có thật. Sĭt có thật anai. Jing ñu iâu mơthưr ƀôn sang anŭn jing pơmlih phao, plih preh. Plih preh. Anŭn anai cơ hội ƀôn sang drei anai, tơdah ƀôn sang drei nao pơ čơ nao pơ Yuan thơ nao tơ anai dih anŭn ƀuh sa phao arăng suăt tŏ jing phao súng hơi anŭn. Phao súng hơi jing nah čim anŭn, ih tui mă yơh mơ̆ braih anai. Mơtlih mă bruă anai, lui puih đôč mă braih anai, cơ hội anai. Čang klao biă. Snăn kâo ƀuh lah. Sĭt ih ƀuh dih. Yua anŭn met wa, ih ƀuh laih, mơnač Cộng sản ñu anai yơh. Cơ hội thŭn blan anai ta lăng hŏ. Ñu lĕ anŭn, chuyện lạ có thật anai, ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta ƀu thâo, ană ƀôn sang ta. Ñu mă mưu mô anŭn tăm yơh, ñu áp đặt quốc tế kơ dih ñu lĕ, yua dah rĭm plơi hmâo phao. Yua lĕ. Tơ anŭn tơlơi ta ƀuh mưu mô ñu anŭn. Ñu hmâo phao anai yơh ƀing anai ƀuh, tơ mơi brơi brơi ñu biă pi phao. Jing ñu nao quốc tế, jing mơnuih Tây Nguyên hmâo phao hă. Hmâo phao mă mơ̆ng anai yơh ñu lĕ. Ngă phao anai kiăng dơ̆ng tơ ñu. Tơ anŭn ñu kiăng tơm tơlơi soh ană ƀôn sang ta. Yua lĕ. Hơnai lĕ ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ană ƀôn sang wơ̆t bơnai djai ung, ăt hmâo phao mơ̆n. Tui ih ƀuh rup hơnai yơh. Yua lĕ. Bơnai djai ung ăt hmâo phao anŭn pơdă phao mơ̆n, ñu kơnuk, công an anŭn brơi dua kơ kơdŭng braih mơ̆n tơ kơ. Pô sơkai anŭn dơ̆ng nao ƀơi kơnưl anŭn mơ̆n, brơi kơdŭng braih mơ̆n, sampai phao, phao. Ƀu djơ̆ phao biă mă ôh. Yuan yua anŭn súng côn. Súng tự chế, súng côn. Súng tự chế. Brơi braih mơ̆n. Hmâo hơkơdŭng mơ̆n gơ̆. Yua anŭn ta lăng kơnuk kơna kơ đảng sản biă mă ră anai ta ƀuh anŭn. Lơ hoang mang, laih dơ̆ng ñu luật ñu anŭn ƀu hmâo mơ̆ng chính sách của đảng. Ñu tự ngă kơ ñu pô đôč. Sa, dua dơ̆ng lĕ ñu mă bóp méo kơ sự thật tơlơi anai, ñu áp đặt ñu lĕ ană Jrai Mông Tơña Đêga tơlơi khủng bố tơ ñu, mă mơ̆ng ñu hmâo phao anai yơh, súng tự chế anai yơh. Samơ̆ tơlơi anai tui ta ƀuh ih lăng mơ̆ truyền thông Mi ƀu tŏ ôh kơ ñu lĕ Việt Nam anih hmâo, anih Dak Lak hmâo tơlơi khủng bố. Anŭn Mi kiăng ñu thu thông tin chính xác, minh bạch. Pơdah, laih dơ̆ng Mi hợp tác kơ ñu. Mă bruă trừ tra cứu ñu yơh. Ƀing mơnuih khủng bố. Anih ƀơi. Lĕ anŭn, anih ƀơi, pôl ƀơi. Yua anŭn ñu anai ƀiă ba Phạm Thu Hằng anŭn lĕ. Ñu ka thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Tui anăp anai là ngày 18, anăp anai. Sơkai Tôn Sô, laih ông Tô Lâm, arăng kiăng iâu ñu anih pă Quốc hội Mỹ, kiăng pơpŭ ñu, tui ta ƀuh. Anŭn kah. Snăn mơ̆ tơlơi kơ phao kơtuang mlih braih anai. Drei răng mơ̆, phung kơnuk kơna cộng sản ñu pia mưu mô xảo quyệt. Sĭt kơ mưu mô xảo quyệt. Ñu iâu mơthưr, brơi drei anŭn nộp phao kơtuang, dân dụng đa lĕ phao côn anai dih. Một mặt là ñu brơi braih, một mặt ñu čang thâo krăl mơnuih. Hrơi adai thâo krăl ôh, tơlơi truh adai ñu mă jih. Đơ phung anŭn. Ñu čang thâo krăl anŭn. Čang thâo krăl tŭm čô, msĕ si lĕ kơ anai anŭn, kơ tơlơi ñu čang mơdah kơ quốc tế anŭn ñu lĕ ƀuh mơ̆. Ƀôn sang ñu pia anŭn, msĕ si anŭn, Tây Nguyên, nộp phao, nộp phao kơtuang, ƀuh mơ̆ Tây Nguyên. Tơlơi anŭn ñu nao tui anai. Ñu nah anŭn msĕ si ñu hơđeh ñu plư ƀañ. Ñu plư ƀañ hơđeh mă ƀañ laih đăm ñu mă hơđeh. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang drei răng. Răng mơ̆. Ñu, tơlơi anai tơdah ƀu răng ôh anŭn, bloh anŭn gleh kơ drei. Ih thâo, tơlơi djŏ drei, tơlơi găl drei, ƀiă tơlơi dưi ñu. Snăn drei ƀuh bruă anai anŭn jing ka či ôh tơ anai ôh. Tui si kâo tôm liên hệ, liên lạc Yuan pia anŭn ƀôn sang drei mŭt lăng si ngă. Mâo seh pral mơ̆ hĕ, mâo đăp năng mơ̆ hĕ. Kring, ring kơ kring ñu pia anŭn Ia Hleo, Dak Lak anai anŭn ñu tuh nao khan ƀôn sang. Nao ñu kăp mơ̆, kăp đing kơ Nga ñu. Tơlơi drei pĭt đih anai dih. Tơlơi điện thoại anai dih. Tơlơi anŭn rất là nguy hiểm ñu pia. Tơdah ñu pia anŭn mơ̆ ƀiă tơlơi ƀu soh sa boh ƀiă ñu mă yơh. Anŭn čih čang ñu pia anŭn hết sức ƀing ayŏng adơi drei răng kreh tơlơi. Yua anŭn anai ta ƀuh tơ kơnuk kơna kơ đảng sản Việt Nam mĕt wa ayŏng adơi ah. Kâo pap ñe yơh tơ ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Yuan ih thâo laih, mưu mô xảo quyệt kơ đảng cộng sản Việt Nam. Ñu lợi dụng mông anai cơ hội, ñu mông kiăng tôm pih păng. Tôm, ñu yua tôm bắt. Dŭm mơnuih, ană ƀơ̆ng tơña ƀôn sang thâo ƀing mơnuih rơgơi kơhnâo kơhnăk ih. Hă anai ñu mă phao anai lĕ hiư̆m pă. Ka ƀu lĕ ñu ta lĕ mĭn ñu mă ih thu hồi pih, ñu lĕ djru, lĕ anai, lĕ súng đòi gạo ñu yua anŭn. Kiăng anŭn lĕ ñu mă anai, anai, lần đầu đôč anai. Gih kơdih ñu ƀu djơ̆ mă tơ anŭn, gih kơdih ñu tơña phao anai pô hlơi thâo krăn. Pô anŭn anai ñu mă. Hlơi thâo chế tạo anai, tŭm čô. Ƀuh ñu lôi ra pih anŭn. Ñu mă ƀing anai, ñu lĕ. Krao brơi kơ phao ƀing nao khủng bố tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi brơi tơ ih răng. Lŏm ta Yuan mưu mô pơmă. Yua anŭn mơi dŏ ataih anai anŭn mơi tui pơhiăp, tui tlê, tui pơdah. Samơ̆ ayŏng adơi ta dŏ anih lŏn čar, tơpơngư tơ dih. Ta pap ñe yơh kơ tơlơi dleh dlan hăng tơlơi hơdip Yuan. Ñu ngă mơneč kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ƀing ih anăm tơlơi hŏk ôh ñu brơi ih dua kơtung braih, ƀôdah sa kơthŭng mì tôm, ƀing ih sa hmâo, sa ƀĕ phao, ƀôdah phao joh arăng glŏm hĭ, ƀôdah kôn gih tŭ čĕ mă gih bian nŏp ñu gih hŏk hmâo braih hmâo ôh. Ƀu djơ̆ ñu brơi, ñu Yuan yua tha con tép bắt con tôm lah. Anŭn tơlơi ƀing ih khŏm răng mơ̆ tơlơi anai. Anai ñu đĕ. Snăn tơ ƀuh tơlơi anai jing ênuk anai tơlơi truh thêm thê. Tơlơi mưu mô xảo quyệt tơlơi ñu ngă. Si ngă ñu ngă anai, si ñu plư. Ñu tĭt tĭt tui tui. Biă kơ tha kơ mă kơ mă. Anŭn tơlơi ai kơ ƀu ñu tui hlăm tơlơi Yuan. Ih mông anŭn ñu mă laih. Ai hút đa lĕ anai ih mông. Mă laih wăt, pơčim lĕ wăt tăm. Ñu čang ƀơ̆ng, čang lui lui čang ƀơ̆ng ñu tham tăm, wăt tăm mŭt thê, đa phun kram. Si ñu lĕ, ông có, ông qua ra đây tôi trả lòng lại. Anŭn cái wăt ñu lĕ tơ̆n. Thôi đó ông chức trách mất tôi bụi tre tôi trả lòng lại. Tơl djai kơ tŏ mơ̆, kơ ăt čăt mơ̆ hlăm ƀu kram. Snăn mơ̆, tơlơi anai, ih đăm lĕ tơlơi plư ñu ôh. Ih tuñ mă phao arăng. Dŏ arăng soát anai dih. Mông anai ñu pap brơi, lĕ mlih brơi, brah brơi ñu, brơi ñu iâu mthưr čang brơi brơi nộp. Đăm nộp ôh, bloh anai hrơi anai ñu nộp. Hrơi mgi kơ dih ñu iâu yơh, anăn ih. Nao tơ xã, nao tơ huyện, sĭt ñu ngă tơ xã huyện. Ñu muh. Ñu muh phao anŭn, tơ hrơi ih blơi, tơ mlan ih blơi, lĕ tơ mlŏk ih blơi. Anŭn snăn, bloh pô anai ƀơ̆ng pô dih, pô dih ƀơ̆ng pô dih. Sĭt ƀơ̆ng. Tơlơi anŭn ñu pia anŭn, drơi lăng ai mang ƀôn sang drơi. Biă dah hlăm tơlơi mưu mô xảo quyệt ñu pia anŭn, ñu rất là nghiêm trọng. Yuan pia ñu truh kơ ayŏng adơi mơkăn. Snăn mơ̆ tơlơi mă anai, tui si ñu tuyên bố hlăm video drơi ƀuh. 40 čô đôč anai yơh. 40 čô đôč, 40 ƀĕ phao. Ƀĕ anai hĭn si ngă, ƀrư̆, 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 truh 100 čô. Ka tĭng yap ôh arăng laĭ tơ̆ng phung djai, lĕ phung ñu mă tơlơi ƀu thâo ôh anŭn. Ka tĭng kơ ôh, ƀôn sang drơi. Anŭn tơlơi anai jing čang rơmang, drơi wah lač ai tiê lu, drơi anŭn, lĕ anŭn čang brơi čang rơmang kơ ayŏng adơi hlăm čar Mi dih, si ñu krah dră, lĕ wơ̆t kơ ñu iâu msĕ si tôn sô wơ̆t tô lăm anai. Ñu nao hlăm čar Mi dih, lĕ arăng muh kơ ñu, lĕ tơlơi anai, ñu phet ñu tố cáo anăk Đêga drơi ñu pia anŭn khủng bố. Ƀiă dah, drơi anŭn khủng bố anŭn, tui hlue drơi laĭ tơ̆ng ƀu djơ̆ yơh. Ƀiă dah anŭn, tơlơi ñu nao mơnah anŭn, tơlơi ñu ngă video mơ̆n. Yua anŭn lah. Mơ̆n tah mơ̆n. Snăn, sĭt si tơlơi mơnah, tơlơi djai anŭn soh yơh. Ƀiă dah, kơbiă mơ̆ng mơ̆ tơlơi sĭt Yuan pia tức nước vỡ bờ. Tơlơi snăn đăm chịu ăn ôh. Snăn truh mơ̆ tơlơi truh, tơlơi mơtuh phao kơtuang. Yua anŭn anai ayŏng adơi ană tring ƀôn sang. Yua hmâo ƀing ayŏng adơi plơi pla ta hmâo sa pran jua ih. Ƀing hmâo ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ta hơi pơmă tơ ñu. Sŏng khĭn. Tui pơyơr hơjan đa ta lĕ 96, đa 97, đa 90 đôč. Nao djai brơi đa ha čô ană, đa dua čô ană, đa klăk tŭ dăm đôč lah. Anŭn mơi ƀuh mơi ruă pran jua rơngot pơmă. Yua anŭn ƀơi ayŏng adơi plơi pla dŏ hơdip ră anai hiư̆m pă lĕ ta pơmĭn mơ̆ hă. Ñu djai đôč hă, ƀôdah ñu djai brơi kơ ta hă, ƀôdah ñu djai brơi kơ sang anŏ ñu pô. Anŭn brơi ta thâo pơmĭn. Ƀing ih lăng kơ tơlơi gơ̆ nao, brơi ta thâo djă lui mơ̆ng pran jua ta. Brơi ta thâo pơdah bruă kơ ngă gơ̆ arăng ngă sat gơ̆. Ta anăm wơr bĭt ôh anăn Yuan iâu anh hùng Tây Nguyên anai, Dak Lak. Ta anăm wơr tơ ñu ôh. Khă dah ta anai djai tơ mơ̆ gih dih ană čô ta tui yap tơ ñu jing anh hùng. Snăn tơlơi anai jing drơi ƀuh, phung kơnung kơna Cộng sản Việt Nam phung Yuan anai wĕ. Ñu laĭ kơ anăk Đêga drơi FULRO. Tơlơi FULRO anai msĕ si mơ̆ djŏ, msĕ si phung nao djă phao kơtuang ôh. Ƀiă dah jih jang anăk Đêga drơi hlăm ma krĭng ñu ƀơi Tây Nguyên anŭn FULRO sơăi. Wơ̆t tơdah drơi mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drơi ñu ăt pia drơi FULRO mơ̆. Ih jai anai ñu pia ñu čang kơ drơi. Tơdah mơ̆ tơlơi anai dih, ñu ăt djai mơ̆ drơi. Ih lăng wĕ hlăm hră chứng minh nhân dân ih. Ih Êđê, mơ̆ dah ih Yuan. Anŭn ih đăm hyu djik djak ôh ayŏng adơi tơlơi kơ brơi mơdih hlăm 40 čô anŭn. Tơlơi ñu ngă anŭn jing čang duah tơlơi ngê, tơlơi ñu ngă anŭn jing duah tơlơi đăm ư añ ôh, kơ arăng tơm juă ngă sat. Ñu mơ̆ ai pran, ñu ngă tơlơi ñu. Drei mâo thâo bi mni, thâo bi mni lui. Drei đăm djik djak ôh. Yuan pia anŭn msĕ si anai hĭn riêng tỉnh Đắk Lắk. Ñu pia anŭn hlăm lima tỉnh Tây Nguyên anŭn. Ñu pia anŭn FULRO sa ai yơh. Laih anŭn mơ̆ čang ôh, sĭt nik pia khủng bố sa ai yơh. Tơdah Mi, Prăng, ñu chấp nhận, công nhận, drei là khủng bố anŭn, drei hlŏng djai. Djai čih čang yơh. Anŭn yơh. Wơ̆t ih mă bruă ƀơi văn phòng cộng sản tŭ mơ̆. Yă, djai mơ̆, yua dah. Mơnuih Đêga hai. Đêga sa. Anŭn anai pô ñŭk ñu msĕ čang ñăn mă ñu tơ anŭn đăm tui ôh. Yuan rơmah, mă plet. Dŏ čăm ñar Mi dih ñu nao dua rơbâo thŭn dua rơbâo sa. Ñu kơtơ̆ng hăng phung kơnuk kơna cộng sản iâu sĭt biểu tình kơ tơlơi ôn hòa. Laih tơ anŭn ngă hră mơar tơ anŏ đại sứ, ñu pia đại sứ quán tơ anŏ thành phố Hồ Chí Minh. Laih ñu tui nao hlăm čar Mi. Laih ñu čang wĭt ƀơi čar Mi anŭn nao čar Việt Nam tơ ñu blŭ djik djak anăk Đêga. Laih anŭn ñu wĭt laih ñu mă ngăn wĭt hlăm công an. Công an Việt Nam. Việt Nam. Laih tơ anŭn lĕ anai hĭn ñu djik djak phung dŏ čar Mi, phung dŏ čar ƀơi Thái Lan. FULRO. Kơ ñu, ñu lăng lĕ giấy chứng minh ñu, quốc tịch ñu si, quốc tịch ñu. Anai hĭn quốc tịch ñu lĕ Việt Nam. Xin lỗi. Quốc tịch ñu hlăm čar Mi. Ƀiădah mơnuih ñu si ngă. Mơnuih Jrai hă? Mơnuih Yuan hă? Tui thâo mă. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi tui kơ anai mă sơnai ră ruai kơ tơlơi hơdip mă blet tui kâo ƀuh ñu anŭn mơnuih hra rơngiă yăm sĭn yơh. Kơ plĕ mơ̆ng nao plĕ mơ̆ng ia pia ƀu ƀơ̆ng. Dlăm pơ kơdư rơmung kăn mă lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ. Ană bơnai ñu kăn čang lĕ mơ̆ kơ ñu lah. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ kâo hiăp mơ̆ hăng ƀing tơpul, phung găp juăt ñu, laih hăng kơnung djuai ñu. Ñu lĕ mơi, mơi anai mơi ƀu kiăng lĕ kơ ñu. Yua mơi ƀu kiăng lĕ, yua lĕ kơ lĕ, lĕ ñu akŏ. Anŭn. Tơlơi phiăn črê đơi. Anŭn bruă ñu ai ñu yơh. Anŭn gơ̆, ƀing gơ̆ rơkâo tơlơi pap mơ̆. Hiăp hăng ƀing ta, anŭn tơlơi anai dih anăm tui tơ ñu ôh. Samơ̆ bruă ñu ngă anŭn sa hrơi dơi, abih bang bruă anŭn tơm bruă ñu ngă anŭn ñu mơ̆ luč ôh. Ñu hrơi pơjeh pơdê, ñu či yua pơdê. Hai mă hrơi pơjeh hăng, ñu pĕ hăng yơh. Tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn čim mơnơ̆ng. Ñu thâo brŭ thâo rai, samơ̆ lĕ kơđi čar thâo rai. Ih ñi kâo ih nŏ hŏ luč ôh, samơ̆ ih ñi kơđi mang mang tar ƀar lŏn ala anai, mơnuih hiam jing mơnuih sat mơ̆n. Yua anŭn, mơnuih sat jing mơnuih hiam. Yua anŭn tơlơi anai, brơi ih thâo pơñen lăng pơklă ayŏng adơi ană tring. Mơi dŏ mơ̆n hĭ anai, sĭt nik, mơi ƀu hmâo hơdip nanao ôh. Mơi hlâo dêh tha djai mơ̆n. Samơ̆ tơlơi bruă mă mơi tơlơi pơmĭn mơi ƀu thâo abih ôh, ƀu thâo djai ôh. Mơi anai djai, samơ̆ tơlơi pơmĭn mơi dŏ. Tui ih ƀham ñu hlâo, ơi khua kơ kơsô hlâo. Ñu djai lĕ yơh. Samơ̆ bruă ñu anai hiư̆m pă čơprong djai. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ta krŭ. Ta mơ̆ luč samơ̆ ta lĕ krŭ. Yuan ñu huĭ pơmă, Yuan ñu dưi mă ih, ñu dưi čăm ih, dưi krư̆ ih. Samơ̆ tơlơi pơmĭn, Yuan ñu ƀu dưi mă ôh. Anŭn mông anai bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, Jrai New Free, kiăng čih hăng tơlơi yit lê tơ ayŏng adơi kơ mơi anai, hmâo mơnit mông, mơi đung lu hloh dơ̆ng. Bơni abih bang. Tơdah ih lăng mơi ră ruai kâo tŭm nŭm ôh. Ƀing ih bình luận kah pha lu mơnuih thâo lưng. Hăng tơlơi mơi hơ̆k mơak mơi ră ruai đĭ. Bơni abih bang.